Ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕн Хъӕдгӕрон рӕвдауӕндоны сывӕллон Мамиаты Аминӕ мӕгуыры зарӕг ныффыстай Хетӕгкаты Къоста. Адӕмӕн сӕ рӕсугъд уӕттӕ хъармӕй, райдзастӕй лӕууынц, махӕн та нӕ сывӕллӕттӕ уазал лӕгӕты кӕуынц. Адӕмӕн сӕ чындзхонты хъазт хӕхтӕ къӕдзӕхтӕ хӕссы, махӕн та нӕ гӕдыйы уаст мардыл кӕуӕгау хъуысы, адӕмӕн сӕ цӕхджын фыдтӕ царӕй фӕныкмӕ тӕдзынц, махӕн та нӕ халонбыттыртӕ цары ахстӕттӕ кӕнынц, адӕмӕн сӕ фӕззӕджы куыст не ссы афӕдзмӕ крой, махӕн та нӕ афӕдзы мызд гасӕй иу хоры кӕф.